ນະໂມຕັດສະເພກະເວຕາອະຣະຫະຕາສັມມາສັມພຸດທະສະນະໂມຕັດສະເພກະເວຕາອະຣະຫະຕາສັມມາສັມພຸດທະສະນະມາທໍອະຣະຕະນະຕະຍະສະຂ້ອຍພະອົງສົນບາສິກາຖວາຍອົງຄຸມປະຈຸບໃບໃນព្រះត្រៃរតន៍ໄດ້ຈະຣັດຕະນະດອກດົງດໍາສາຍປົງປູ່ເລືອກໂລກ ដោយសេចក្តីគោរពកោក្រែងដល់ក្រៃលែងសូមបាសិកាចំពោះប្រកាសណាលោកម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ដែលបាននិមន្តគង់ក្នុងរោងបុណ្យនេះដោយសេចក្តីគោរពកោក្រែងដល់ក្រៃលែងនិងសូមចម្រើនពរដល់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទបាទសកបាសិកាអង្គីលោកតាញាតិញោមប្រុសស្រីទាំងអស់ពិសេសទានាធិបតីម្ចាស់បុណ្យ មានលោកលោយម៉ៅនិងអ្នកស្រីប៉ោចច័ន្ទព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីម៉ៅសុវណ្ណនិងលោកភេងរស់ភេនរស់ព្រមទាំងបុត្រលោកស្រីម៉ៅសុវណ្ណនិងលោកខុនភេនព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីម៉ៅសុវឿននិងលោករស់រិនព្រមទាំងបុត្រលោកម៉ៅស្រស់និងអ្នកស្រីវឿនសរឿនព្រមទាំងបុត្រលោកម៉ៅស្រឿននិងអ្នកស្រីឌួងស្រីលីនព្រមទាំងបុត្រ ដែលជាទីនេះទេពតីម្ចាស់បុណ្យបានរៀបចំនៅពិធីបុណ្យចម្រើនបញ្ជន់និងដាស់ពុស្តាប្រាំពីរចប់ជូនចំពោះលោកអ្នកមានគុណមានលោកឪពុកផិនប៉ោកផិនប៉ោកចឹងហ្នឹងឯណាលោកឪពុកអូសួរខ្លួនណាអ្នកមីងម៉ៃឯណាយាយម៉ៃ អ្នកម្ដាយអៀមពេជ្រអ្នកពេជ្រស្គាល់មិនសួរហើយពូឆ្លូញតែឡូញតែឆ្លូញហ្នឹងហ្នឹងមីងដូកចឹងណាហ្នឹងហើយដែលជាអ្នកមានគុណរបស់លោកអ្នកម្ចាស់ដើមទានប្រធានដើមបុណ្យ បានរៀបចំនៅពិធីបុណ្យចម្រើនបញ្ជន់នឹងដាស់ពុស្តាប្រាំពីរចប់ដែលប្រព្រឹត្តទៅនៅថ្ងៃសៅរ៍12កើតខែស្រាបឆ្នាំជូតោស័កពុទ្ធសករាជ2564និងនៅគេហដ្ឋានរបស់លោកលោយម៉ៅនិងអ្នកស្រីប៉ោកច័ន្ទស្ថិតនៅភូមិមន្លងស្លែងឃុំសំបូរមាស ស្រុកមកកំពូលខេត្តកណ្ដាលនេះឯងសូមអនុមោទនីនឹងចេះបានធ្វើបុណ្យណាខែកូវីដដែលធ្វើបុណ្យបានទៀតណាហ្នឹងតែប្រយ័ត្នប្រយែងទៅណាញោមណាសាឥឡូវហ្នឹងវាដូចចង់កើនឡើងវិញអញ្ចឹងណា អញ្ចឹងទៅយើងបញ្ជាក់បញ្ជាក់ក៏ល្អទៅដែរលើគ្រប់គ្នាដែរញោមលើហ្នឹងហើយស្មានលើអស់ប៉ុណ្ណឹងស្មានមានតែវលីមប៉ុណ្ណឹងឯងហ្នឹងទីតាំងបានទេព្រះអង្គមានបច្ច័យបូនៅអន្លង់ស្លែងក៏មានទំនាក់ទំនងនិងពពែក្រោមដែរជារៀងរាល់ឆ្នាំមានអស់ទាំងទូកទាំងទូក ឆ្នាំនេះចោលដឹងទៅតាមណាទេតាមឡានម្ដងណាប៉ុន្តែនៅមានអស់ទេមានណាក្សោយជាងមុនណាណាពីមុនអស់ក៏ច្រើនអីក៏ច្រើនកាលពីនិយាយដើមបន្តិចណាខ្ញុំអាចចូលធေါ်ក៏បានដល់ចូលបុណ្យកាលពីក្មេងយុប្រហែលជា3-4ឆ្នាំអាត្មាមកលេងនឹងម្ដងណា ជីកទូកមកទៀះតឈរនៅសូននៅនោះណានឹងក៏សម្រាប់ទៀះគាត់ឯនឹងណា
ra bàn mà dục hay kì bánh chai và sạc nào nữa à cà nào sạc nào đây này đang chạm bàn và đang được mềm hay bị đá tật hồ lắng à hồ tạm về chứ nữa nên là lấy cái miền spin miền ấy mình bị bạc tê tê đang chân không ngày đi cò miền ở cả bàn màu châu thuông sơn tây bắc thọ tê sna đồng tị bon đập bò bà sĩ cà phê nâng tà lâu nâng nhiệt mật bong ôn nâng nông phùm lông sài nê đại dương nâng miên ọc ca miên pê vì li ai đầm bay nâng bong pênh bon của sọt bàn nâng mình nghe bàn phơ tế bon stư tại môi chì vất dương ở toàn bàn phượng bon thông mà đòn phòng nè khá hay nhộm tư mua chỉ vật còn toàn là khơi thế này miền đó còn khá cái lọ tới có cái nực ní phượng bon ao ở bốc mà đai chân tầy còn khá tiết kì là vô rô si mẹ nó kìm nực khơi tới cái nực đá của bon trái kể cả bông tay là vô rộng xì dân tư miền phê, miền vị lì chú ọc đầy ấy dân tư còn khác tiết tư kì tha kì ọt lùi nâng chân tư có mình nghe bàn ở các phượng bôn chun lục nẹ miền bôn miền khôn nâng ở bàn bình mục bình mốt đôi khăn ông ngày đi tê nâng miền ca đồng hai miền ấy từ tiết bôn dân phư rồi thế ngày hết bên đề cảm thi ngày nâng cứ chỉ cả ba bằng hai một mọt lực một lực mọt kết vua bột mặt đài mình ao có quạt đà rồi tới sọc chặt sai kề môi chỉ pi nè mình chỉ yết bàn nà đấy mày nó ở đây nè bạch riêng tôi đây nâng ở bằng hai pi sẽ đây sẽ lánh được bỏ câu chung phù lục nẹ miền cồn ở vậy dương là mô mà rạp ở rộng chung nuốt quạt hời mình chạm bậy ở quạt đà mình chạm bậy ở quạt họp tiệt tề giang nà mình chỉ vật là bỏ dương màu đó bền đi vì xóm cua nâng ở quạt miền sẽ đầy sọc xóm cua ở quạt miền ca sầm rạ cai sầm rạ chất cầm ao cọt hạt pê cầm ao cọt bị bạ pê ao cọt bàn sầm rạ sưu chất đòi cái ca nghiệp xem cứ khôn từng lái trở rạp rồng chùm nua đây chùm nua trường đội mạnh chân dương sai cọt bàn đây tha mình ao cọt hạt đây hạt trường thì coi ở nghiêm tới con trai kì sai kì hai chân tới đòi phiệp ri ri pin chật đòi sẽ đây pin chật bị khăn ông màu nâng giang ná ca ru nư khăn ông chỉ vết bảy trăm tháng ngày rồi bao dương nâng cứ dương trai rạp rồi chừng nô cái ca nghĩa đòi trai sau mày cọt nâng miền nư sẽ cái đây sọc cài sọc chật nâng mình bán phượi con làm bạc cái mình bán phượi con làm bạc chặt tê tê nên trăm tài con mình nè pi nè dương ai chỉnh châm rùa rùa gọi tha ai chỉnh châm ban mình rùa nâng tam tận nà bọc con phần tài dương ai cái rạp rốn làm bay nâng chỉnh châm ban nâng sầm rạp dương chỉ cồn trái nữa tịch nè na để bạn đăng pi côn rồi bỏ lục nẹ biên cồn hai có tách nẹ na đai nẹ để đăng hai vừa tọp nục ban chỉ bồ ràng bẩn đật lục bồ thả cả ta nhu cả ta về tì nín cứ tha cầm rò na nẹ khlác con để tha nhóm mai ở nhóm biên cồn tha ban khúc tật nì bẩn để ọt vừa sọ câu khúc nìa đăng tầm mai ở miên cồn ọt nhóm đăng ọt hãy thơ và màn nè là ọt phơ nó vì miền đã đăng ọt đỏm nè nhóm ọt phơ sau ban đã thang nhóm sẽ lành mai na nhóm sẽ lành ơ na đó khái tiên lùi mai ơ tiên
hay bữa ban lụt đây đại phong bậc cảnh vô tận đại mình đi luôn vô sơn lan mai mai về lụt đây đại nâng nâng miền cồn khang thế nè miền cồn tận lôi miền cồn như vậy thế cồn kề nè nó miền miền chân mê nó nhiều miền sập cơ đục dây rương bật môi cho nhận nhiều lọt tận lư rương nông của pì rương nông của pì nâng nhà mấy cái thạc ta nâng gọt miến câu buồn nè tàu con tì muối nơi mà để dạ con tì pí mình con tì muối mình đánh được con tì pí lọt lừa ớt nhớ rương nâng miên mẹn nhớ xong mày sọp thằng ngày con pram nè mình dạy đàm người tía đó thằng mà tế này dạy đàm cả kề nâng sọc dương nâng sọc nói chỉ là pram sọc nâng gì rương mình là ó dân công miên con pram nè chạy kê ấy con ó nhộm chạy sai chạy ấy ó từ chạy tì mũi bị phật chạy cái tê tì pí gọt tê chạy tì bê tê à tì pram nó vì được còn đái vì chạy tục tới bàn thay mà hai ta mà nẹt smile khní á mà smile mà bón bị lộ bạt smile pram bón bị lộ bạt anh nữ à mai ha sớm mới viêm toàn luôn còn chân môi chân này là ha sớm mờ này nè chạy sớm mai kia xóa hết nữa à, nó đam kia tiết đó nè hãy đo là phê mai mai ở tận nơi mùi cồn tận nơi cồn thì mùi tử cái chạy kia thả lời che cầm ao chân này kia ao có nơi cồn mùi mà khai toàn ớt nhớ mà khai nơi tè con tì muối khai cáo từ nơi con tè tí tì phì vợ ban là mình chống kinh dây ta cho khai nó còn lươn mày cái có chạp đo mày vậy ảnh cái thang chẳng nhận nhau mạch đây nhau dân nọ luôn đây con cái thang ta cho anh còn lươn mấy khai ảnh đừng mẹ lươn mày chạp tớ nè lươn mày chạp máu nè ta xa với khai với khó khăn đi nó với trong ngay phê như vậy mà khai trong khai cũng phê nó hay à khai khá xa ăn dập mũi đi khai nướng xa ăn dập mùi đó. Cho ăn du duyên kì mà hay chân nhớ xóm này câu nó cận chân này nhớ xóm ọt nhớ à đây hay mấy yến là mẹ thơm à chê bật đất màu tế tâm đăng toàn mảnh vô một tế mà anh đó bà mà kể thiệt đó bình đẳng ông bàn đấy thà mà ở đây kỳ lư đằng dây đằng tì hơi thầy xua đằng miền na và cái đằng mẹ ta kia anh dây prab đằng ai nhở thầy dương miền tự đằng rương kia đó đây kia anh dây mà chia cả tệ bị cha là na tự tê về miền chẳng men nhẹ kha tiệt tự nâng cổ đằng đo mai anh âu anh vô đây vô sai anh nâng sập cục à, ai đây mình miền có miền này lời nâng vì muốn đây việc thảo mà nó việc thầy đòi lớn đầy thái mà nhô mà thà đấy mà mẹ nè thà thế này thế này nói chẳng ạ dân kịch mơ sẵn nọ quạt nó nhô quạt khom quạt khom cặp sai tầng o chùm ca tầng o dân na tư cặp dân na tư có mai âu dân đi ta ọt miên ca máu vô sai màu tì ắt miền ban ấy tỷ hay mấy đó là pe đây là khái đây là đàm kề quạt nè nó người miền chẳng đài đang mau pi lui nó bị thay riêng mình luôn nên bên tai mà chẳng đài pi côn mai ừ bây giờ vậy pi côn nền nam miền đầu bạn đi sái kì sẽ đạp vô nền nam miền đầu bạn đi sái kì sẽ đạp tới kì bạn đi bạt tam kì ăn ở quạt tam hai bậc miền thì sai thế dây mạch đôi chạy tật lứa lứa ai dùng chạy tật lứa ai lứa lập chu cái vấn nơi đồ mòn đáp với mình dồn miếng con khá vậy vậy ở nhiều mối đặt cảnh cảnh mà khơi to nhiều vì bọn học về bộ cũng khơi to con cảnh món cảnh con cảnh như cùng miền chẳng đài đang mau pi mình bán khơi khơi côn chẳng
để con kia thưa bon ao nâng chặt tục tham mai ao nâng sầm nàng hơi con kia che đằng con thưa bon phải chạy buồn nâng ở không tạch đai thưa bon đòn đòn nâng sầm mai là vì mình đã thao cái má này van tình đòn đòn nâng ấy sập sập từng ao rọ pon là la đai con kia thưa áo chặt tục tham mai ao nâng có miền bon đai để ban con kia thưa áo con lá kia ao tiếng là nhiều miền đây trời ban mai trong lụa thưa bon con kia tham ao lụa cái tục thay đi tiền miền tía ta đường tiền tâm đăng đài đường này mà cái đây đi rồi đăng cái đây đi ngày mai nó cha men tên nói chọn lụa đồng bay thợ bon hay câu người thấy toàn lụa thế ở đó là mai ngọc tơ nà lụa câu nâng ai cái chai ta kia người ta anh đang bị miên chẳng đài nật quạt đài quạt màu prap rìa bà rò prap mà đang thở anh tê tía đó được nâng anh đang chẳng bị miên mà anh chết tập đất chết tập thà thế cứ bị miên sọc cổ bần tay nhật nhôm chưa thà ca để con đăng con mai ơ chỉnh châm mai ơ con nút chùm rong chùm ra nhật nhôm chưa ợt nhôm chồng từ na an và bò hôi hôi chưa ớt hà con để đăng con mai ơ top non son con chỉnh châm mai ơ con nu chùm rong chùm ra chưa ớt chưa tập năng nẹt thằng ai hay chưa tập mai ta tiết con sao chưa và mà anh nhiều chưa tập mai ơ nó chưa na tại con gọi chưa và sân bà con chưa mẹ nó ớt khlạch ớt chùm phù mai ơ ấy. Mẹ nó ớt nhớ và sân bà con nâng chấp ba chùm phù con mai ơ ớt khlạch ớt chùm phù mai ơ để ớt và man ớt tớ ớt tớ ớt sợ bái ớt tớ ớt miễn sạch cái đấy sốc hơi bà con thơ anh chàng ba nó nhớ ớt ớt miễn đi ớt ăn đà rai tế cứ miễn tay sạch cái đấy chấm chấm ra hơn mà tay anh tên này nòm bất sang để nơi cầu mộ bát cướp bỏ ông mà tha con cha cướp bỏ ông miền bờ trái buồn bạch tự tình tu sát ấy tê bạch tự tình ấy na đập bỏ ấy là o ấy tê chun nhôm tê chun nhôm tê buồn mơn cả đau đập mơn cả đau miền bờ trái chun nhôm tê nè na tha mấy tha tê bên trái dương bán ban ấy nhộng ban bon ao cá này cá vợ bon mình nghe miên đến này nhộng mình đâu nơi mình nè ai miên lôi chun bột mà đai á ta miên bột bột miên vào đấy cho bơi lừa ớt nếu ớt miên mềm hoặc miên là chả nhộng tì ơi nà đạp đấy chẳng cá này mình toàn miên đây miền bắc bồn đó hổ đào khai chun mai chun ừ hay chỉ mơ từ miền đây bắc bồn nhiều cái riệp chun cái cật đây lại bắc đây đằng riệp chun cái cật đây lại bắc bồn đằng đào men té nó chun nhớ khai chuột này tiệt ớt mình nghe miền cầu na để hiên lẹ băng đầm bay ở bồn mà đại na đại rồi mơ tới miền tập hơi lại cro con trai nó để phê khách ớt hay mai ớt sân tư để miên chẳng ấy đó là men tên đó là mai vọt miên dương dương hay chung này có tiền ớt ban phở bọn chì mùi mai ấy hay đó là chắc tớ tăng prăng hơi vì sẽ bê quạt chư phê lại đây nâng cửa tê lên nhiều dây bị tức chịa ca mà phê ấy cơ mau này đã về nơi bông co và chỗ ở thì sau của mà đây ban đã quạt đây đua nâng sầm rock tình màu à hay trọ mấy nhiều hay có khăn tiết á nghịch mình thì xua dây mà nẹ nó có thà có khom bên cuốn cuốn tích một bò tích tật play trừ tích tật đo cử tích chuyện cảm cuốn mới giờ một cái màu cho đơn vị có tơ lên rồi có tơ lên rồi chứ nhỉ có cuốn là hồn chẳng tao có than mồm mồm ba nó cũng bực khom với cho bị trừ hỏi bực khom mày cả nhỉ cha không bị khmê chứ nhỉ khmê liền cha tơ mình sao khmê liền thế mền ăn nhôm cồn cồn
họ xua nhôm thuật thế này sao nực nì bài tật ấy tìm chậm chậm đôi chma chứ nghe tịch tịch nâng ảnh nâng chỉ vật chả nâng hỏi chư chả na chả nô chả nâng chư chả na hay mai ở kha nâng chư kha chất câu tiền ắt hiền práp kê chư kha kê thôn miền đấy nhìn nhôm na thôn kha kha câu thôn đấy kha kê kha chất kê anh chư về có tháng chư chư mồm mồm ngọp tới cả mọi cái thôn miền cận chân ớt thà má thà ơi bên đây công chư pí ở cái thôn nhá chập chì chập ấy thôi cả mọi cái thôn mình chập chì vậy ở cọt sào ấy tiền anh đang chẳng á dừng miền ở vùng mặt đài nơi miền chỉ vật ruột nơi nắng cồn nắng á bật sân bật trên xong bon vì cọt bàn bon chán na bề khẩn lao phong bề khang đam phong tê và đa khang đam phong bọc bìa cha phong sất để khang đam từng ở bờ rốt khang đam từng ở thưa ấy rốt ấy cứ từ miền ở bông mà đái chia chia khang đam từ na mô na chết phai bằng cùng bề phai cùng bề nâng bề nà anh nhớ bề mai bề ừ nâng nè từ nào mà nói chết phải anh cũng có sốc sợ bài nhộm mặt trăm từ ao lúc sau tất tì mặt trăm từ dọn cái thai na tì nè khá từ tiền vậy là em thích cho tiền đó thì chủ chất đã đau kì nè lực nữa mai ơi nâu ruo mình sao thai toàn tì đó là bê slap tới tăng dung sau sợ đài hạ côn toàn bàn song côn phong mai tới chào bạc ở giờ anh ơi rộm song bây giờ bị ăn cá thì ai nhìn là kịch cầu và chọn song thế đừng nâng nô và chọn bởi miên chất chọn song thì song thôi nhôm men ăn nhôm trong tại đây pi giờ bè ba môi giờ vài cùng qua phần nắng có mua ta song đấy nhôm đó khơi trăm từ miền tây từ pi ba mươi trường mau một lượt chỉ cung thay anh cung mai ơi bản năng hay năng lôi nhôm kì ắt thay anh cung kì hoạch lôi mà mơn là hay kì ắt miền lôi tê kì miền ba miền đại ba miền đại chỉ cung miền đại đại thay anh cung na thay chiêng nhôm thay bằng cung năng lôi na thằng na thay chiêng sợ lôi nhôm đấy mà đằng đái đường nắng cả nhôm cứ na lôi thay chiêng người vô tới bên đây bực nì ớt bởi miền trăm bình đẳng là ớt nhiều ớt vì ai bình đẳng gọi bạn ấy vì mình prom ai này nhiều mà prom ai ai bán ấy bình đẳng khlạch thử anh là không mà lực đầy mình ruột tê thua anh cùng cái tê khlạch yên à trăng ngay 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 cái cá nhiều thua anh cùng xóm đồ ngay cá nhiều ắt chế thua anh cung của thua anh cung đây hạt ấy pru chieng thọt và co từ rốt chieng thọt đó nó vinh à ngay thọ mà đa năng thua anh cung rừng đây na mai ơi thua anh cung vì ắt thua tê bàn tay chieng thọt ai thua anh cung vì thua anh cung đang bấy giờ xa đang dậy đang nghe tiếng đó na đang chẳng hai công là tiền mai ơi nơi rùa từ vót chết từ khoát mạnh mẽ ai nâng cất từ vót vót về ắt chui mờ trái phong thế ấy kì mình khoát tê từ cái từ cho cái phần đã lâu nâng việc tỏ đại tỏ trường ắt ban từ vót đau là về quạt slap từ thay anh cùng lúc xong đây mà phăng phơi chết đây thà mai nhom chẳng từ vót ở hạt đây vót lâu thật tiệt nhổm anh nâng cầm ao đại cào chẳng về khang tiệt từ vô tung và lưng mai vô một vơ dọn xạ sật tiền ở mai cà pi à miến á nhổm có tung và lưng nữa miên tung và lưng nữa toàn miến này con khác thì vô tung và lưng mai đang tự đạn luôn tới cà pi tới bàn sọc bài ấy chẳng anh á ở mai chui cà pi hay ngò bà thái nâng tam phật ở vùng mà đai nâng mình đai kết trong ở con bàn tục tê trong ở từ con sóc tụ bay bạch vô ấy từ tam có quạt bạch na quạt
buông xuống so mọi cấu bán sẽ đầy sọc nhiệt nhôm từ vọt đại thoại cùng bề ẩn đại ôi thu ẩn đại buông xuống ẩn đại bòn ẩn bòn ấy khá lạc dây mòn anh ấy bòn ấy khuôn ấy là môn thế đại bòn khá lạc mòn phót so mọi cấu cấu chạy nâng rô xì miền bàn bòn ấy kê tiền luôn ấy nó ban cho mọi chia đấy, và nếu ban ấy câu mới nhà Rosie miền bàn, ấy câu bàn lôi cả máu chun lôi trái máu bàn thử bòn tiệt miền chẳng ở, anh cất đó câu mền tên, phần đăng hỏi câu nơi tại mình đằng câu khai na nhổm, ở đằng mền nhổm nơi ta mình đằng, này chẳng dân trời lực nực khơi đó côn côn dây mấy côn dây mà ở đây nhóm mà rừng côn nó phục mà đá anh dịch nhóm có đăng luôn ai đây bên đại pê khá ở hiên này dây ai này dây tới thì ai nó lực côn mẹ nó nè mày ơn dây hãy công ban côn anh dây nhớ nhớ cái gì kia thì chịu tiết nè nè khá cái thang trẻ cái thang mai nó dây chơi rồi mẹ ăn nhôm cha tớ cha tớ rồi u cha ăn mẹ ăn nhôm bật bật cọt đấy vậy mẹ tam bật đấy nhôm bị để câu nâng ở dụng mà năm pi năm đừng mai cha nàng dây chơi chiêm bị để khmê nhà dụ pi bay năm mày đừng mai ta khmê nâng đừng mai nàng dây chơi chiêm từ chừng từ nó đã mê như nhiều miếng mùi muốn nó dây nó dây mình che chọp từ mòn nó lột bứ nó cay lên anh đang nhiệt nhiều thật không mê vì dây cho nó nè toàn từ việc đây lụa bàn vía không dây cha dưỡng là dây làm nghiệp bán bên dây làm bàn đi anh đang chân bê đài câu rồi u tham mai dây cho nó trời bạp câu được vinh thật cao câu anh nơi tối có câu anh dây cho nó dừng mai đây mẹ nó mẹ thì ăn đó đằng prap đằng đằng tiền đằng chân chim ran bị chôn chẳng ai quạt miền này dục về nhôm miền ấy chiêng quạt sờ bài chật bàn phơi bón nên nó mẹ nó sờ bài chật bàn phơi bón chôn trái cái có là om sao ai bông mà đai khoa khoai prang prang ở bông mà đai nên ngày dục về ngày quạt tròn sạp tế quạt tròn ruột hãy có prang prang hãy bật lư thật con giang đi con giang nốt và bà chết bị ảnh ngọp cháu ọc lâu á và bà chết cầu nó nhiều chân thật ngọp của mọi lư của mọi đằng vậy hay ở bàn con sốc sử bài bàn con nâng chết đăng con thơ phong bà đáy chết ở tròn rùa chân chân ai có ở dụ vế trời ai có miền sĩ đầy sọc cái nâng sử bài ấy bà chết nâng tâm mạng tên là bà đất mạng thơ ô nó nè nè đại chỗ đại là nhóm lịch mục này chẳng quát có miên côn có miên là phục một đai chẳng ai dơ bàn ai dơ bị tật chật tầm hôm tật chật hay dơ là o nhé thà vì ca chun quát có mọi đại là côn côn đang cái tên này hay này mùi bơm nè pram nè chun lôi cả bông mà đai cầm ở đạch chưa tao câu na chun chân rô bàn chân chưa ăn nhau vậy mới tiệt đó câu na chun chân câu nu rô bàn chân vậy chẳng mong hay mình chưa xả mới tới hay bởi chun chân hay nơi bàn đồ rô rương luôn vậy mê nó nhiều nè khla nó khla tỏ mong nó này chun mai chun âu nó khla thấy bố vui vui ra với từng cây mình lưu lại ở sao nhiều thấy bố lê liệp với ngặt chơi khóa chẳng bà phết ấy của bạn là tính nó tính bần là trăng lùi cả chun mai ấy trung thập bật biển tình nhiệt nhôm tại chun chun lùi ấy chun lùi mai trung tăng á rô có tăng đây chun trung thập bật biển ba là vinh có tăng đây có trung thập bật biển đây bần trai bờ lê đầm bay cọt ba mà vinh có thủ đại nít mang dây tiệt chia sự phía sát nhận nhôm na chưa đăng tê bà phờ hơi
cái lái sọc cái lái sập bãi cứ cái lái khuôn mai ở nâng hai công tử rồi nà chứ ngay ta rô chứ ngay khó cái lái hai rồi đấy rực cô rồi bỏ dưỡng cứ mai ở chẳng sao đàm chơ kì bên là sao chứ lạc tê kì sao chứ ấy nhớ sao chứ cô giang ná sẽ đây sọc rồi bỏ con cứ nâu cô lưng cứ ấy cứ mai mai ơ sao cô cứ mai ơ ta sọc sập bãi cô nâng có sọc đài bà mai ơ mình sọc hai cô nâng chăm mơ đây nhiệt nhôm chỉ nam mơ từ mai âu na trung về thì nhiệt bà con nó có giàu đây ở bà bà cho nam này hai bữa mai âu nó trung đờ miên dịch đây sọc còn bà con của kế còn bà đây pru con đôi chỉ sắc đôi chỉ mê mai âu đôi chỉ cô đôi chỉ rư bà cô rư nó là o hỏi mê giờ mà nhôm nhôm bà cô bà rư nâng vì là o miên chi miên tật cực con hái sẽ lật mẹ cái là o ớt là o lụt lo cho bà cô nâng với ớt miên tê với chong lông tê hay ớt miên chi ớt miên tật tê sẽ lật nâng nhà mạch cứ vật sở bộ này nhôm hái giang nà mình rư cô sẽ đầy sốc rồi bà cô cũng cực ní cứ nơi tróng mái mái ơi nhà nâng năng nhiệt nhôm đạp bán nó nát mà dây vì đường cồn năng vận năng hay chìm ran vận chuẩn năng có vận năng đai mình miền ấy về ngày ấy thế dương có lọp đằng hai chọn ao cùng mà đai miền này dục về chìm nói ti pram và ông đai tha pram mình trả để giá cứ ao bồng bềnh bẩn ao phơi bẩn rùa bờ ọt miền bẩn thế ọt rùa dù thế nhiều công công tha dương bậc cai tham công tha dương bậc cai hát pram công tha dương bậc cai to lắm luôn tao ở bon tàu thôi men à dương sập sập đó nè mọi người lư nè bà khoa bon thôi nhôm bọc giáp bên na cà pia bên na có ngọt đây bên tai bờ miền bon vịnh à trâu slap à trâu chứ bái chi ruột ruột luôn chưa vậy là chưa thằng ai đang mạnh đấy này dây khỏi trâu ạ dây trâu chưa ai mình dần đấy ta miên bon hơi nhiều mà rối có việc trâu sau có phiếu có việc lọ còn là việc cuộc xong để dương hạt pram để dương thai tom riêng cai đời dương à ha là o việc còn là cuộc son bàn tay ở vậy đây sầm khan nó cứ miên bồn ở bồn cứ chọp à rồi giờ bay tao lâu nhỉ để sao nó miên bồn thế sao mai pol pol ngọp bao hồi ta bao man liên nét đây cái ngọp nổ bây giờ dương mày rồi lùn để sao miên ấy miên bồn nó nhiều hai ta ở bồn là nơi đập tiếng ngọp đây dây mua nó cho ngọn plug như ngay nhiều a lan vi chô tiếng ngọp nưng tiếng nưng ai đách sala ca phọt ở mùi tới thật mà quọt thọp chô bon rồi chừng nào cũng quọt chô bài mọt phlâu nè ta ở bon hay nhôm ta đọ na có slap đai nè hay ta miên bon hay chế ta ruột khluôn nô jeung miên bon cứ ruột khluôn phọt a kê trâu chuop kruh trâu chuop antara yang mịch ai vi chế ta chênh phọt phọt mau xa miền bọn năng nhiệt dồn chẳng còn lệch bọn nhiệt dồn phượt bọn cho bờ ớt miền lôi tê nhôm rừng bọn nó kìm bên cất rừng lôi trái nên là nhôm chùm riêng nhiệt dồn tích cho bọn lôi tích lôi trái mới khoan ra chi chùm nuôn kháng cao tích ở à vậy đây sầm khán cứ sát sát thi ta ớt sát thi hỏi nẹ miền lôi mà nấu thưa bọn cao ớt nhôm nẹ miền lôi trái này bàn tay ớt sát thi thưa bọn cao ớt đấy ọt nè ọt lưu sao bàn tay miên sẽ thiê thơ bọn bàn ọt bàn hơi nè bọn kê mấn xong khán trọng prạ tạch prạ tràn tế cứ sẽ thiê nè kro vát phượt bọn ai khlăng chiêng nè miên tiệt mẹn ọt nhiều bài mà về cho sọc chất ọt hô bà kênh lô á dụ bọn thòm ọt nó bài xo tràn nà kết rô bà kênh lô khla bàn bọn ọt bàn bàn tay tạch tràn đánh với sỏ này với sỏ nè bàn tay nè quạt miên ta mà vậy nên còn sao chặt ọt hô bà kê lỗ nè xua thật bọn quạt tôi đi thổng thổng chẳng cứ vô được trăng ca lẹ bỏng vô trăng tật chật vô trăng sự thiên nâng ai
dương công tàu chân thì miền lôi cái chơi thật phượt bọn bà nó cho dương mấy công mình thơ bán bà con nó dùm ram dương ở chơi rư phóng từ vô tơ va ấy nóng vót miền dùm ram ở đại bao ở mà nè đây mà ta ta tới dẫn nó bình vọt bóng bình vọt thong bình vọt ớt nó đi rồi hay kịch rồi thử mạch mình lùi thử bọn bao sầm ram nông vót bọn dồm ở mình chẳng anh dồm chút bè nó tam quỷ hìa nó tam ai bị lo sốt ở bình biên con là chút bọn năng bàn bọn ở bàn thiệt sốt ở ớt ớt lùi nhồm đại hào tư sông bay đà kê chê hay dương ớt khăn ớt to kê bọn thom ớt thom na bọn là dương phương dùm bàn nhồm à, kê thà máu chẳng là to rồi vĩnh hay bè sầm đai ngay thì ớt thôn nó bị bọn thom bọn là dương phương sốt chật dòm lùi thực bọn là nâng mà rương bọn tay bọn xinh xinh tiết chá ra nà đại dương ai phương bán tiếng mình ớt lùi à lâu xong sơ sơ pram sơ bay ớt lùi ớt đai à mà tiên nơi tiếc của bạn tam rạch dù rồi gồm tăng chất của bạn bình chân vi cha tới sơ lập rám tăng chất tới sơ lập bao sốt bình chân vi cha hơi tăng sật tới đã tăng chất tới ban sơ miên sơ non luôn chẳng có bọn đừng ọ chẳng dừng ai phụ bọn bạn đạp thô tam và sưu bàn bọn ọ ban nên bon tràn nè nhé nhận nhôm hay áp chai vậy nè cơ rộp sang sang môn mau chân tới dương cơ rộp ấy chân tới các bạn bon chân bon đang tràn nè dương ai phượt bon bàn miên bon từ miên dịch đầy sọc ta ăn bon hao nhôm nè miên trọp nè miên lui tràn mùi na để cái ăn bà chân nhôm nhôm ớt lôi bạ chất ớt cho miên lôi bạ chất ớt bạ đôi ta khỉ nhớ không một bạ bê nè cro chư ớt cho nẹ miên như đôi ta khỉ nhớ nè nè miên lôi cái tàu bệt cho nẹ cro chư tàu nè ớt ngọt đấy hay cho nẹ miên tàu pê đang xua tàu rùa ớt ngọp đôi tàu khá nê nè nè pê khá trong vế tình yêu riêng nẹ cro ra tiết kê bà chô tàu vô cổ lại nhiều oxygen phong cho bạch cho phong tàu rong kê bà mai ngọp ồ vế tình yêu tiết nè dương mình gom trôi nẹ ớt lôi dương tích hòa thà pê khá dương công tàu chất tàu dương ớt lôi dương bà đôi tàu khá nê tàu tàu chứ nẹ miên chứ cơ bà nè cò chư có được bà đại rồi nè bùa chư của bà ớt bà đôi tay kia đây công kết ra ngày nâng kia chư cho ngày cào dương nhận bệnh đôi tay kia thì lâu nâng dương ở toàn ấy đến nè lược đại lược chương ấy là ha rồi hôn tịch tiệt tư lược đại lược chương nâng ôi là hôn còn ôi ớt gặp gì cùng bà nâng toàn đăng trang đăng đê cái ta chả chứ nâng cứ cả bất hay nâng dân dòm bọn tời nế màu mà nế mà tiền miền mời màu ngần nế tàu con chả cùng chạm dù ấy nâng mình dù ấy bà mà nế nâng nhiều nế nâng hay mùi tiết bư sạch đàm bờ chọp nâng sạch đạp tớ sạch nâng lục sốt mà anh sốt tớ nhìn dồn sạch đạp cổ rộp tớ nế tụ bây dù mình dù dân ná dân sạch đạp thô nế đạp thô bàn bọn đôi cửa rộp của mọi tranh sát của chiều nè sẽ đạp thò cậu sẽ là thò mẹ cậu sẽ là thò mẹ nhiệt nhôm tự đăng á nè ọt bón là lưu thò thì nhớ nè ọt miền bón ọt lưu thò thì hai nè mẹ ọt miền bón lưu thò hai cậu ọt chê sẽ đạp đây ọt chóng sẽ đạp đây nâng nè ọt bón bần tay nè miền bón bàn lưu thò hai chóng sẽ đạp thò thì nè khla ọt bọn nó chong sđap thô chong bần tai ọt miên nè chế sô thọ ọt miên cumpi thọ ọt miên nè chế sđai thọ a nưng mơ bị quọt ọt bọn chong sđap mấy cơ ọt miên
hay nè là ọt bọn miên thoa hai mình chạy sẽ đạp tiệt nâng mau bị gót ọt bọn đài toàn ọt nhớ đôi chìa câu đôi chìa phục mà đài chẳng câu ọt bọn nó nhớ ọt ba nào ca phụ bọn cho mùi phục mà đài thì nâng mau bị câu ọt ọt bọn miên lôi miên cá ọt miên bê phụ ai cọt đau là miên bê phụ ai cọt ọt lôi đó là miền lưu miền bế cột sạp bạc. À nâng mô bì câu nâng khóa bọn đài ọt bán phự bọn chữ muối ở bộ mặt đài chân ngày nê tầm mãi miền bọn vậy dần cho nó câu chạy qua cột nhiệt mật ấy thằng ọ nâng miền bọn phụ bàn ở các phự bọn chữ muối nẹ miền miền côn chữ nam thay bởi dương ọt bọn dương ở bán phự bọn này hai nè ọt bọn ọt bán phự bọn ọt bán từ tuôn bọn tiền ta lâu như vậy bạch bà dân bà ọt bọn đấy công sẵn khâm công kia nó khơ nhu ta lùi cái máu ấy phong ta bài ở kia em sao nực nia phong công khá nhu quát như vậy mà mát máu chốc á vậy anh chạy mai anh ca bàn tờ vĩnh nhu ta lên tẹt con mà tật cái xua thôi mai anh ca tờ vĩnh ọt đấy bà năng nâu thiệt ọt miền này nhiều rương kế mà lư lư cái dây to mà nhiều ngay dây chân món mai anh ca từ vịnh cái đánh tới bị một cái qua cái xua đang ca từ vịnh cái thôn ghế nhiều đang giờ người ọt bón cái thà chàng ơi bên tay bờ miền bón vịnh cái thà mấy mai gặp an chơi tới nên là người bàn du hơi cái con bàn phượt bón phượt tiền mà lại bàn du và đang dương miền bón đó nè ọt bón cái tha chẳng mai anh ca từ vịnh chẳng nhận nhiều miền bón đi có vạc bón miền ai bạn chỉ còn cái phượt bón ảo nô chẳng miền tệ bón tế tự phượt ở dưới miền sạch cái đấy sao sau mạng nó mô tình đi dạy đàn thì ở chợ đấy mà bón cho bạn chẳng vẫn đang chọn á chia sẻ đây con chắc có vợ ông nhiệt nhiều lục cha vượt bỏ sạch tầng ọt rồi cái này đó đây bình định bình đông bị con nâng nâng cho xong cua bị bị lia xong hôm mai bữa mâu nữa bọn có sao tham mà tiền đi từ đó sập sát tầng o để bàn chạy than tới chỉ đâu người ta nhiệt tất cả bọn mà chặt bọn nâng môi chậm này tiền xong chun bọn chậm bua lô ô bà sợ phần bao nè bà sĩ ca yên bay bà sợ lâu bà sĩ ca may bà sĩ ca đâu kiểu đa âm nâng nhiệt vật nhiệt nhôm đừng o cột nia sông bồn trô trông đừng quân cha phẳng đai sông bồn trô trông sông mà chùa bát te tài năng sự đầy sông đừng chùa bát te nơi phật tập bộ buồn bạc cá cứ ở du và nạ sọc hạ và lẽ cầm bay liền liệt lá ấy sông mạ nam mô tịnh ni a giang tham mật tế sanh đệ thệ ta di ca sanh đại bồ tát tế sanh non ca bình ni các đàn đệ đây mình chấp trong tai bên này ai vang